Un nebeud devezhioù a zo eo bet an distro-skol evit paotred hag o merc'hezig. Evidomp-ni, un tammig koshoc'h, emañ evel un distro-skol hiziv. Setu perak e kemer an aotrou da gontañ deoc'h ur fablienn. Ur fablienn anavezet me soñj gant an darwiliañ ouzhoc'h. Desket pe e ti-skol ar seurezed gant ar merc'hed pe e skol an diaoul eveldomp. Ar, ar, ar fablenn aozet gant ar skrivagner bras ha brudet Yann ar Stivell, anavezet e galleg dindan an anv Jean de La Fontaine, Tilt ar fablenn an arer hag ar e vugale, da lavaret eo e galleg le laboureur et ses enfants. Yann ar Stivell a zo aet d'an Anaon ur pennad zo me gav din. Setu me soñj ne gomero ket abeg ma 'm eus kempennet un tammig hag astennet un tammig all e istor. An arer hag e vugale. Labourit, kemerit poan, an danvez eo a-ziwar ar Minya. Ur merour kozh eus Kermorvan nepell Bourg-Peñsez, war-nes mont da welet Sant-Pêr, a c'halvas e vugale. Kaozeal a ras dezho a vouezh boud. Arabat deoc'h, emezañ, gwerzhañ an douar a deus laosket deomp hon zud. Un teñzor ouzh ar re gaerañ zo kuzhet e-barzh. Ne ouzon ket e pelec'h, met gant un tammig nerzh-kalon a gavoc'h anezhañ hep dale. Troit ha distroit an douar. Da an toullode betek ar c'hleuz pellañ. Arabat deoc'h ankounac'haat nag a c'herniel nag a beskelloù. Ha pa deuio ar poent, adit an ed, adit anezhañ don ha fonnus hep gedal. Marv an douaret an tad, Kanet a servijoù war an ton bihan e-giz ma veze graet evit an dud paour. Deuet ha peurdaez, drebet o banne soubenn, hag ar baotred da sevel en o gwele kloz o do lagad beuzet gant dour an dristidigezh. Un tammig diskuizhet pa lakaent deuet ar mintin o zreid en o botoù e deu da soñj dezho ar pezh a da lavaret o zad, un teñzor zo kuzhet en ho park. Hag hepdale emaint o kregiñ unan er bal vras, un all en treñch, ar bec'h d'ar park hep ehanañ betek an abardaez. Memes poaniañ en devezh war-lerc'h. D'ar c'huzh-heol ne chom ket ur yotenn a-wel war al leurenn. Hag evit petra? Netra 'ta n'en deus kavet. Hir e oa o vent e tistreiñ d'ar gêr, me lavar deoc'h. Ha petra vo graet bremañ a lavar an hini yaouankañ? Hon tad a blije dezhañ farseal ha me soñj en deus graet goap ouzhomp pa 'neus lavaret deomp e oa un tenzor e-barzh. Ouzh a-beñzas e oa genidik o zad ha Penzezid a zo anavezet evit bezañ farserien, prest atav d'ober goap ouzh an holl n'int ket da o varrez, hep droug ebet evel-just. Ha breur kosañ ne lavaras seurt. Met en devezh war-lerc'h da mintin kentañ ne zaleas ket da respont d'e vreur. Gwelloc'h zo d'ober eget sikanañ. Hiziv emañ deiz gouel Sant-Jozef ha peogwir an douar a zo labouret don ha flour, kement eo deomp ha da gwinizh-meurzh hepdale. Ha da gwinizh. Kaer ha sklaer kenañ 'oa an amzer e miz Ebrel, e miz Mae, e miz Even. Ha pa deuas miz Gouere, Parkad gwinizh ar baotred. a oa stummet kaer da welet. An amezeien da gentañ. Prest war o lerc'h labourerien-douar, wazed ha merc'hed, parrezioù tro-war-dro a deu da reiñ un taol-lagad war ar parkad gwinizh disheñvel. Graet an eost, graet ar peurzorn, founnus-kenañ 'vo ar gren, leun-kouj alaouret e-giz diposupl. Ar paotred a rez daou vern outo, unan da gas da vilin Kernabat evit o bara, un all kalz brasoc'h da verzañ. Da verzañ, met da biv? An Tintin Mari, ur c'hoar d'o zad hir he fri-butun, a alias anezho da c'houlenn gant ar c'hochard bras ar dekanter kement war ar maen goude an div overenn e vije greun ouzh ar re flourañ da verzañ en devezh war-lerc'h goude merenn e Kermorvan. Kermorvan em eus lavaret, c'hwi 'oar n'emañ ket pell eus bourk Bazhez ha kalz tud a oa deuet evit ar gwerzhidigezh. An darvuiañ evit ranellañ dreist-holl ur bokad merc'hed kozh dilabour. Hag dre, dre o heit un hanter-dousenn milinerien eus ar c'hanton. Cheu vras a zo bet etre daou viliner bras, hini Peñzez hag hini Ponteon. Hini ebet ne felle dezhañ plegañ. Etretant, al lakadour a greske, a greske, a greske. Benn ar fin, erru ar peurdaez, ez int un emglevet evit hanterañ. Hag o-daou da reiñ pep hini ur yalc'h-mat a bezhioù aour d'ar paotred. Etretant, an daou lampron, goude bezañ kontet ha lodennet ar pezhioù aour, a lavaras etrezo war genojenn an distro, Fur ha leun a skiant eo hon tad pa 'deus desket deomp ul labour graet mat a zo un tezor hag a zigaso aour pe arc'hant an ti. N'eo ket echu. C'hwezh mat a yalc'her a hilligañ hep dale frioù div blac'h yaouank, div bennhêrez, unan ouzh Peñzez, unan ouzh Eñvig. D'an amzer-se, gwechall, ar merc'hed a sante buan hag a-bell c'hwezh mat an aour hag an arc'hant. An eurodoù a oa graet distro foar an nec'h. Ha div badichant a lako bole he c'hloc'h bras nav miz goude devezh ha devezh. E feson kelennet mat gant o zad en doa labouret buan, hadet don ha founnus hep chom da goll amzer e treiñ en-dro da paotr.